Lena! Yana nga adlaw, nakaplano kami pag-ayad hin suman han akon bugto. Nasiring ako, ta kay hala, sige, buligi liwat ako. Amo ito hiya liwat an nag-asikaso han dahon, ako liwat an luy-a. So, ito yana nga part kay nag-iinaway kami nga duduha, parte han English liwat han puso han saging. O, sige nga, ano, sige, ano? Ha? Inano English ang puso? English ang puso? Oo. Which puso? Puso, yung puso ng saging. Ano English ang puso? Ay, ang English ng puso ay heart. Ano English ng saging? Ano na? Ano, banana. Ano tawag dyan? Ginger. Banana heart. Ano ba? Lalim dyan. Ito, ano naman ginger? Ang puso ng saging eh. Oh. Banana heart? Oo. Banana blossom. Banana heart. Banana blossom. Hindi, banana heart. Banana blossom lagi. Hindi nga, banana heart nga. Sige nga, paano naging banana blossom niya? Which? Yung puso ng saging. Banana heart? Oo. Hindi, oh. Banana heart siya. Banana blossom. Paano mag-banana blossom? So, an ending, waray kami hito magkaintindihay tungod hito nga banana heart ngan banana blossom. So, an ending, amo ito. So, padayon kita hini yana nga aton pag-asikaso hit luy-a. So, ako liwat kasi nga nag-aayad hito na pagtaga-ibos o kaya suman, Bisaya. Ginigiling ko yung luya para mas malinamnam po siya. Tapos, yung ginawa ko pong sabaw sa luya para magiling po, eh, yung binabad ko po sa bigas na malagkit. Tungod kay human naman na kita hiton ano, naupay na an aton baga gingiling na ano, padayon liwat kita. Kay magduduga liwat kita hin lubi nga aton hihimuon nga sabaw hit ibos. Inuna ko nga po yung kakang gata, tapos pinigaan ko po ulit ng pangalawang beses para nga po medyo mas madami-dami. Kahuman liwat hiton, gin-ukay ko, butang ko margarine, butang ko hin asukar, kay akon liwat. Sunod ko liwat na isun-od, it ini nga pilit na binabad ko kanina. Taliwan, gindugangan ko liwat hiya otro hin asukar, kay han akon pagtilawi, baga diri pa man marasa. Taliwan, padayon kita hini nga pag-inukay. Kay Ginoo ko pastilan, pulong pa man, diri harumamay, kay mabanhod inin ha kamot ngan mapaso. Pero sige la, kay ba man kumbaga maluluto na inin, hayay, kay marasa. So, amo na iton, guys. Harani na hiya mahuman, nagmamara na. Tungod kay mamara na, ato na ini hahaunon. Yana kay an akon dahon, guruguti pa an napaso. Gighalob liwat ak hinin otro. Ta kay yana, amo na ini hinisan ta liwat hin panibag-o. Kay aton na liwat ini gagamiton pagputos. So, libang ko pa man, waray ko na ini hiya pangutdi. Ginoo ko pastilan, kay naruyag liwat hira hin baga haglagbaay kuno. Kay an ak dahon, mga kusong, gisi-gisi tungod han panahon, kay mahangin ngan masirak yana nga panahon.